سرخط اخبار: نگرانی وزیران دفاع کشورهای شانگهای از وضعیت افغانستان. Avrupa Ittifoqi Afg'oniston xalqining ehtiyot va bangovor moddalarga qarshi kurash uchun himoyat qiladi. ورود 30,000 مهاجر افغان از ایران در یک روز. Eron va Isroil o'rtasidagi urushda yuzlarcha inson o'lib yaralangan و عواید 10 میلیارد دلاری از مواد مخدر در افغانستان. va Isroilning G'azadagi harbiy hujumlari natijasida 80 kishi o'lib va 400 kishi yaralangan. سلام. در 22مین دور نشست وزیران دفاع کشورهای عضو سازمان همکاری‌های شانگهای که با میزبانی چین برگزار گردیده است، ناامنی در افغانستان همچنان محور توجه کشورهای آسیای میانه می باشد. اندری بلوسوف، وزیر دفاع روسیه، در این نشست گفته است که انتقال شبه نظامیان از خاورمیانه به افغانستان زیر اداره طالبان ادامه دارد. او همچنان تاکید کرده که بی‌ثباتی در افغانستان همواره موجب جرایم فراملی و منطقه‌ای شده است. وزیر دفاع روسیه از کشورهای عضو سازمان همکاری‌های شانگهای خواسته است همکاری خود را برای مقابله با تروریسم ناشی از افغانستان، سوریه و اوکراین افزایش دهند. قابل ذکر است که این مقام روسی پیش از این نیز از موجودیت 20 گروه تروریستی در افغانستان زیر حاکمیت طالبان خبر داده بود. راجنات سنگ، وزیر دفاع هند، با تاکید بر مبارزه مشترک علیه تروریسم گفته است در حال حاضر دهلی نو بر کمک‌های بشردوستانه به افغانستان تمرکز دارد. آنسو این نگرانی‌ها در حال مطرح می‌شوند که طالبان همواره حضور گروه‌های تروریستی در افغانستان را رد کردند. Xalqaro bangovor moddaga qarshi kurash buni bilan birga Avrupa Ittifoqining aytishicha ehtiyot bilan qarshi kurash uchun Afg'oniston yashovchilaridan himoyat qilish, bangovor modda istagini kamaytirish, barqaror yashash sharoitlarini yaratish va iqtisodiy badillarning taqdim etishga muttahiddir. Avrupa Ittifoqi bir bayoniya orqali yozishicha 26 million yevrolik moliy yordami bilan Birlashgan Millatlar Tashkilotining jinoyatlar va bangovor moddalarga qarshi kurash idorasi hamda Xalqaro sog'liqni saqlash tashkiloti orqali ehtiyot va ruhiy qiyinchiliklar bilan qarshi kurashda minglarcha afg'onistonlikni qo'llab-quvvatlaydi. 26 iyun bangovor moddaga qarshi kurash, kontrol va uning qochoqchi barobarida xalqaro iqdomlar amalga oshirishi maqsad Birlashgan Millatlar Tashkilotining umumiy majmuasi tomonidan xalqaro bangovor moddaga qarshi kurash kuni sifatida nomlangan. مسئولان محلی طالبان در هرات گفتند که در یک روز بیش از 30,000 مهاجر از ایران وارد افغانستان شدند. حمدالله متقی، رئیس اطلاعات و فرهنگ طالبان، در هرات گفته است این افراد از طریق گذرگاه اسلام قلعه وارد افغانستان شدند. او افزوده است که روند اخراج مهاجران از ایران به شدت ادامه دارد و دهها موتر حامل مهاجران در مسیر ورود به افغانستان می باشد. گفته می شود پس از آغاز جنگ میان ایران و اسرائیل، مقام‌های آن کشور اعلام کردند که روند بازداشت و اخراج مهاجران افغانستان را تشدید کردند. قابل ذکر است که پس از آتش‌بس میان دو کشور، ایران و اسرائیل شمار از مهاجران گزارش دادند که روند بازداشت و اخراج مهاجران در ایران شدت بیشتری گرفته است. Eron va Isroil o'rtasidagi urushda yuzlarcha kishi o'lib yaralangan. Joriy milodiy oyning 10-dan Isroil tomonidan Eronga qarshi uyushtirilgan hujum bilan boshlangan urush 12 kun davom etib, yuzlarcha kishi o'limiga sabab bo'ldi. Bu haqda nashr etilgan ma'lumotlarga ko'ra, ushbu urush davomida Eronda 606 kishi jon bergan, shuningdek, Eronda Isroil hujumlari oqibatida yuzlarcha kishi ham yaralangan. Ayni holda Eronning Isroilga qarshi hujumlari natijasida ham kamida 29 kishi jon bergani va yuzlarcha kishi yaralangani tasdiqlangan. Demak, bu urush 2 kundan beri rasmiy e'lon aytilmagan otishkesin kelishuvi bilan to'xtatilgan. و اینکه دفتر مبارزه با مواد مخدر سازمان ملل در گزارش سالانه خود تخمین زده است که قاچاق مواد افیونی، عمدتاً هیروئین، از افغانستان از طریق آسیای مرکزی بر روسیه حدود 10 میلیارد دلار درآمد ناخالص سالانه دارد.
سازمان ملل تاکید کرده که اطلاعات دقیق از کل بازار جهانی مواد مخدر در دسترس نیست، اما تخمین این سازمان از افغانستان نشان دهنده نرخ بالای درآمد حاصل از قاچاق مواد مخدر را نشان می‌دهد. در این گزارش افغانستان به عنوان یکی از مراکز اصلی تولید مواد مخدر به ویژه هیروئین معرفی شده است. آن سو طالبان از مبارزه جدی این گروه با مواد مخدر خبر می‌دهند و مدعی پایان دادن به کشت تریاک در افغانستان میباشند. Va İsrail ordusining G'azzada harbiy hujumlariga davom bermoqda ekan, o'tgan 24 soat ichida G'azzada 80 kishi halok bo'lgan. Al Jazeera'ning guzorishi asosida o'tgan 24 soat ichida Isroil ordusining G'azzada hujumlari oqibatida 80 kishi halok bo'lib va kamida 400 kishi yaralangan. Shuningdek, Koronoy bog'lari Romulla sharqi hududlarida Yahudilarning hujumi oqibatida kamida 3 falastinlik halok bo'lib va boshqa ba'zi kishilar yaralangani aytilgan. Falastin Sog'liqni saqlash vazirligining ma'lumoti asosida G'azza Isroilning bir havo hujumlari oqibatida hozirga qadar 56 mingga 156 falastinlik qurbon bo'lib va 132 mingga 239 kishi yaralangan. تشکر از توجهتان به اخبار این ساعت. خداوند نگهدار.